Hello, mga kawaraynon. So, for today's video, so, yana nga adlaw ngayan, mga kawaraynon, magdadalos ngayan ako ngadi han amon may sitawan. So, an amon usa nga side nga sitawan, so, natapos na namon pagkiw-an. So, gin-vlog ko man ngani adton, so, nakadto ha akon video. So, yana nga adlaw, adi naman liwat ako han amon side, dara kay tapos naman ngadto. So, let's go para magdalos. So, adi ngayan, mga kawaraynon, iton amon sitawan. So, amo na po ini hiya kadagko an amon sitaw ngan nakapag-harvest na po kami han amon una nga igbabaligya. So, an kuan la, mga kawaraynon, kay diri pa tanan, ngan diri pa gihap masyado kadamo iton amon na-harvest kay natitikangan pa la. So, sugad po ini hiya kahiluag. So, abot po iton hiya ngadto ha igbaw. Amo po iton hiya kahiluag ngadton. Ngan, an pinakakuan ini hiya, mga kawaraynon, kay an una pa la ini nga amon sitawan. So, maikaduha pa hiya, pero medyo hurahaligot gihap hiya. Ngan ginpakita ko naman gihap ini ha una ko nga vlog, an amon usa nga gintanuman liwat hin sitaw. So, nagdalos po ako ngadto ngan yana gihap, mga kawaraynon, igko-continue ko la liwat kay dagko na liwat iton mga banwa ngadi han sirong han sitawan. Habang nagdadalos ngayan ako, mga kawaraynon, so, diri gad hiya as in nga masyado pa nga damo gud iton mga banwa. An makuan la hiya, mga kawaraynon, kay may side kasi liwat nga dagko na iton mga banwa. Ngan an malangan la hiya, mga kawaraynon, han pagdalos kay may mga ano kasi nga waray pa nakangada han stick, so kailangan mo liwat igbalighot ngadton nga sumaka ngan diri hiya magkalkag ngada han imo may ginkikiw-an kay may possible kasi, mga kawaraynon, nga makikiwa mo hiya. So, kailangan dapat uunahon mo anay nga ig-alingbod hiya nga makasaka hiya ngadto han balayan. So, amo la po ito hiya an pinaka-struggle kon nagdadalos ka ngadto han may mga sitaw kay makuan kasi niya, mga kawaraynon, kon nagkakaduha kami nga hi Papa kay medyo mas madurudagmit. An kaso la ngada, mga kawaraynon, dara kay ako la usa kay hi Papa kasi, mga kawaraynon, nagsingadto han bungto han Calbiga kay mangungumpra. So, ako la ngayan an kumada para magdalos kay waray gihap ako matrabaho. So, nagsingada la anay ako han uma, bisan kon diri ak makahiluag han akon agi, at least may-ada gihap ako naibanan ko han trabahoon ni Papa kay mahubya man liwat kon adto la hit balay tas waray ka may gintatrabaho, mas better kon makadi ka na la hit uma, magdadalos or ano pa it mga trabahoon nga pwede mo trabahoon. Bisan kon diri matapos, at least may gintrabaho ka, di ba? So, amo la ngayan adto, mga kawaraynon. Comment, like, and share, and pa-follow na la po. Damo po nga salamat han iyo always pag-support ha akon. Bye-bye!